Bu seneki grip salgını gerçekten çok yavaş iyileşiyor ve inatçı öksürükle seyrediyor. Hastalarıma da tavsiye ettiğim gibi size de şunu tavsiye edeceğim. Her şeyi ilaçlardan beklemeyin. İlaçların etkisi gerçekten bir yere kadar. O nedenle inandığınız, güvendiğiniz bitkisel kürleri eğer alerjiniz yoksa rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hastalarımdan duyduğum ve benim de tecrübe ettiğim özellikle kozalak reçeli, ıhlamurlar, ballı zencefilli kürler gibi kürleri rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bronşları açıp antiinflamatuar etkisinden dolayı akciğerleri rahatlattığı için hem hastalık sürecini daha kısaltır hem de şikayetlerinizin azalmasına yardımcı olur. Geçmiş olsun.